Grantangi gi a nyunyun mamanten, grantangi gi a nyunyun dei. Grantangi dati mi kan opo nanga konfo na mi sei. Grantangi gi mama fu doti, grantangi gi den obiastu. Grantangi dati ala konfo leri mi fu du. Grantangi fu a yeye libi, grantangi dati mi sabi fa. Grantangi dati mi kan taki tangi Anana. Fijne dag verder. Lobi yu. Odi, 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 odi mensen. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goedenavond. Ala sma pe un de na lontu lontu. Pardon. Tide na, watra de. Even mensen, wi kan watra, mi no si a watra. Kon mi luku pe a watra de, mensen. Watra, watra. Oké. Ja mensen, lespeki, lespeki mi baka. Tide wi abi wan gewoon groene scherm, omdat zij de, mi wani weri a empi disi san a frow mi meki gi mi, mensen. Èn mi e bari un dape alamala dape wan bun odi, anga ala lespeki nanga sakafasi. Mi e bari odi ini a nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profeti fu profeti. Mensen, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi wi alamala, èn gi ala den konfo san de na lontu, fu yu, fu mi, fu den wan san go na sabana. Mi e bari odi gi den te fu den mama sei, fu papa sei, fu wi alamala. Mi e bari unu wan bigi odi èn bigi odi ini a program Akomfo na wi sani. Mensen, nog bedankt, nog bedankt voor winsi mi wan bun yari en zo fu dya uit. Mi e winsi un alamala wan bun yari. Vandaag is 1 januari 2023. En dit is na a eerste program Akomfo na wi sani ini a nyun yari, san den sma e taki, mensen. Mensen, brada, sisa, esde mi ben weri zodanig èn te nanga now yu si weri soso wroko, wroko anga, you know, tra sani. Maar in elk geval, ik ben vandaag weer. En dan mi e bari un alamala dape na Sranan kondre wan bigi odi, dape na Para, Coronie, Nickerie, Saamaka, Boven, Brokopondo, Sipaliwini, Lange Tabbertje, Pontbuiten pasi, Javaweg pasi, Abrahamshaven pasi, Latour pasi, Rangoon pasi, Sunny Point. Alamala dape na ini a foto in de stad Paramaribo, abra broki, noord, zuid, noord, zuid, west. Ala den presi dape mi e bari un dape wan bigi odi tide tapu a sonde bakadina disi, a sonde mamanten, a sonde neti pe un de. A so mi e bari ala sma dape na ini Frans Guyana, Celine, Veroniki, Veroniki, mi sabi yu bel mi. Baka a program disi mi o bel yu direct, omdat yu bel mi wantu leisi, a no yu wan, maar mi nanga yu no taki wan heri ten, dan mi o hari wan dyendyen. Ya, Veroniki, no span. En dan now mi e go na Europa dape na Holland kondre, ala den sma dape. Mi e winsi un alamala wan bun yari, èn un alamala dape pe un de tapu a grontapu. Mi e winsi un alamala wan bun yari, ala sani san un winsi kon na tru, èn un waka na pasi. En dan dape den sma dape na Europa, na Holland kondre, dape na Amsterdam, Rotterdam, Zwolle, Utrecht, Bijlmer, Groningen. En, pardon, mi no sabi pe Johnny de, fergiti a foto pe a go, Frois go. Maar odi, odi te na ini Hilversum, anga Zwolle, anga ala den presi dape na Tata kondre. En dan mi e bari den sma dape na ini België, Orlando, Patrick, Kathleen, Westeri ete, anga a Davy, lespeki, lespeki, en mi e bari den sma dape opo na ini Frankrijk, Meos, anga den pikin, anga un alamala dape ini Frankrijk. Bayo, odi, odi, lespeki, grani anga sakafasi. Mensen, en dan mi e ferteri ala sma san ben friyari ini de afgelopen dagen, en tide wan brada fu un friyari, Marlon friyari tide, brada, tapu a dei disi. Ferteri brada anga bigi dei tide tapu a sonde bakadina disi, a sonde neti, a sonde bakadina, of a sonde mamanten, mensen. Pardon, kon dringi watra. Ya mensen, èn ala sma sabi sikiwan na oso, of na ati-oso, un kon esi baka betre na mindri un lobiwan. Èn den sma san tyari den lobiwan go na sabana, ik condoleer u allemaal van hieruit. Èn mensen, lespeki na mama fu obia, èn un mus lespeki unsrefi, dati na ala sani. Mensen, breiti mi sidon tide, a dei opo gi mi di mamanten, mi opo fruku wel, daarom mi skin e luku weri, ma mi opo ongeveer, omdat esde mi go sribi, dan mi wiki, mi sribi benga, ya, di esde mi denki, èn dan di musudei mamanten mi opo wan sani 4 yuru of 5 yuru mi denki, dan mi no sribi moro, dan yu sabi dan a weri e kon baka. Maar in elk geval, ik voel me heel goed en mi hoop un alamala pe e firi unsrefi falo switi ini a nyun yari, fu a nyun dei, a nyun neti, a nyun bakana, pe un sidon nownow de, fesi a radio, fesi a televisie, of fesi a telefoon fu unu. Brada sisa, un de nanga bun, nanga den konfo fu unu. Èn tide wi o taki abra yu konfo nanga a nyun yari, fa a nyun yari bigin, fa den plannen san yu abi gi yusrefi. Yu ferstan? Ma san mi, a eerste plan san yu mus abi fu yusrefi, san yu mus sabi fu yusrefi, brada sisa, na fu sabi taki, ei, mi mus lobi suma na mi. A no trobi fa mi e luku, a no trobi sortu kleur mi abi, a no sortu fasi mi wiri de, a no trobi fa, efu mi deki, efu mi mangri, efu mi kron, efu mi, a no trobi. Yu mus sabi, yu mus lobi yusrefi. Yu mus brasa yusrefi. Èn yu mus sabi, yu na wan konfo, èn yu na yorka. Dati wani taki, yu mus sabi taki ini san yu mus bribi. Ini san yu eigenlijk mus poti yu bribi ini. Èn a enigste fasi san yu mus poti a sani disi, yu mus bribi tapu yusrefi. Want brada sisa, ala sani san yu e du leki wan libisma, toch, na yusrefi. Ma sowan fu unu, un lobi go arki trawan. Èn te un e arki trawan, son leisi, san yu wani go teki a pasi fu a trawan, dan a moeilijk. Omdat sanede, yu abi yu eigi pasi fu waka. Èn efu yu no waka yu pasi, toch, dan te yu meki fowtu tapu a pasi, wi alamala e meki fowtu. Ma te yu meki wan trawan fowtu, san wan trawan taigi yu fu taki, ei, of yu si a trawan abi wan wagi, èn yu e rei wan baisigri, ma a trawan e taki, luku, mi kon so na a wagi fu mi, mi du so, mi du so, èn dan yu go du en. Maar yu kon aka, omdat sanede, a sma san taigi yu a sani no taigi yu a heri tori fa a de. Fa a kon, kon taki a gi afu fu a tori, a no gi yu a heri tori, of a gi driekwart fu a tori, ma a no gi ma 25% fu a tori. Dan yu o sidon na a problema. Daarom, a sani de, brada sisa, nyun yari, nyun dei, nyun neti, nyun bakana, of fa yu e taki en, un mus sabi taki a sani fa a sani de tapu a grontapu disi, a grontapu switi, a grontapu moi falek. Son leisi yu e go a prei taki, o san, na so a grontapu moi, na so den meti moi, na so, o srefi a meti, ma yu e si verschillende sani. Yu e taki, o san a gron, ma dan yu e kon, dan yu e luku taki, wakti, ma wan sani no de bun. Den libisma, toch, a den libisma e meki a grontapu luku moeilijk. Èn trawan e taki grontapu no prati nanga leti. A grontapu prati nanga leti. Bika Nana Tata sabi san a du. Ma unu wani go denki, un wani go du, un go suku fa Nana Tata du en. Yu ferstan? Unu wani go prei basi tapu trawan. Yu ferstan? Èn ala sma e suku fu kon a grontapu gudu. Ma a sani san wi libisma no sabi, tak' wi alamala gudu. Wi alamala abi gudu leti na ini unu. Èn a gudu san wi abi, a den konfo. Efu yu e go suku moro dan san yu no abi, yu o miti nanga problema toch. Èn dati furu fu unu e go e du, sonten, sonten, a no unu go suku, sonten na den afo fu unu go suku. Sonten na den wan san de nownow de, e go suku tu, san den no abi. Èn dati na wan bigi sani san e tyari wan lo dyugudyugu kon toch, brada sisa. Èn a sani de tu taki, wan moi tori de toch, brada sisa. A tori de taki, wan famiri sidon, toch? Of den sidon nanga wan fuka. Ma a fuka san den de ini, a wan pikin sani. Maar a pikin sani kon bigin tron wan bigi sani. Omdat sanede, den sma ini a famiri, trawan lon go a kerki, trawan e go du san densrefi, trawan go teki sani tyari kon. Dan a pikin sani san ben de, toch, brada sisa, kon moro bigi. Yu ferstan? A kon moro bigi dati a problema no man lusu. A stotu. Èn a sani sa de, a pikin sani now. A e kuku kon, a e kuku kon, a e bigin nyan den. A e bigin nyan den. Dan san e psa now? Dan a famiri dati e broko, a famiri dati, son sma e taki, a ini a famiri a abi wan kunu. Èn mi ben taki a sani, a sani na wan kunu. No. Want den sma e gi a nen kunu fu gi soso fu meki a sani luku leki wan ogri sani. San na ogri? San na takru? San no bun, san bun? Yu ferstan? Èn mi e taki altijd, den sani dati na libisma meki. Omdat libisma meki sani fu meki trawan luku takru. Meki trawan luku taki ai, den bun, ma yu no bun. Yu ferstan, brada sisa? Èn a heri sani san mi wani tyari kon, brada sisa, taki a grontapu moi, ma na wi libisma e pori ala sani. Leki fa tide tron na wan nyun dei. Sanede den man san e taki den lon kondre? Sanede den man taki ai, a heri yari disi san e kon now, un no e pai no wan belasting. Èn un kan kon, wi e go teki of wi e gi un alamala 1 miljoen, 1 miljoen dala fu go libi. Den man no wani du en. Omdat sanede, is een bepaalde kliek san de, san wani kwinsi a grontapu, den libisma tapu a grontapu. Èn den wani sidon hei, meki libisma wroko gi den. Dati na heri sani. Dati na den wan san no wani meki yu sabi taki yu leki libisma mus bribi tapu san yu e du. Den sma dati no wani meki yu sabi taki efu wan sma naki suti anga wan tiki, suti anga wan finga, yu mus teki ala den futu, den tu anu fu yu naki a sma baka. Omdat a sma no mag du a sani de. Want efu a sma mag suti yu anga en finga, a abi den kati fu suti yu anga finga. Sanede yu no abi den kati fu suti en baka? Sanede taki, no du yongu, no du, no, san yu e du yongu? Dan den kon naki, pam! Yongu, san yu naki mi yongu? No! Yu mus feti baka. Ma solanga yusrefi no e go naki fosi, toch, dati na sani. Yu no mus go naki fosi. Te den naki, naki baka. Omdat sanede, brada sisa, na a sani dati san den sma du fu meki wi frede. Èn dati sowan fu unu no wani du, omdat sowan fu unu, wi e denki taki son leisi un ati krin, un ati safu. Ya, ma a tra libisma e si taki yu don, yu ati safu, ma mi ati no safu, omdat mi, efu wan sma naki mi, mi o naki en baka. Èn na a sani dati, a manipulatie san libisma poti srefi ini unu. Dati wi e si taki, yo, mi no du a sani dati yere. A sma naki mi, mi no kosi en baka, mi o libi en. Mi o libi en, mi o libi en gi a nana tata. Dati un ben lobi taki, dati un ben lobi taki. Ei, mi e bari heru gi a nana tata. Mi e bari heru gi a nana tata, ma mi e taki nana tata teki frantwortu. Ma efu wan sma waka kon tapu nana tata, mi o teki frantwortu tapu misrefi fu naki a sma baka, omdat mi no go naki a sma. Srefsrefi. Yu ferstan? Dan yu mag naki baka. Yu no mus lon. A dido dido, te sowan fu unu e go ini, den kon fu e kon teki tyari un go a presi, a sonten wi e lon, sani e lon a baka, wi e lon. No, yu no mus lon, yu snapu feti. Yu snapu luku san o psa. Èn efu a feti yu mus feti, yu e feti. Ma yu no mus go ini a feti. Yu mus snapu. Yu ferstan? Efu sonten wan konfo fu yu wani prei ogri, toch? Yu mus poti en tapu en presi taki, no, mi na basi. Efu yu wani kwinsi mi, mi o kwinsi yu baka. Yu o man kiri mi, ma yu no man kiri mi yorka. Yu no man kiri mi, want ala den konfo toch, son konfo, kon un taki son konfo den na a bakru. Altijd wan bedreig sama, libisama, meki libisma frede. Yu ferstan? Dan den e tyari ala sortu sani kon tapu libisma, èn du disi, du dati. Dan yu mus sori a konfo dati luku no, mi na basi, mi no e frede gi yu. Yu man du san yu wani. Olanga yu o man du en? Olanga yu denki a buba disi de? A buba disi kan de wan tu yari, wan dri yari, dan san yu o du lasi? Efu a kon ogri tapu yu, yu mus kosi en. Efu a e kosi, yu mus kosi baka. A no taki yu no abi respeki. A leki fa mi taki, efu wan libisma naki, efu wan konfo naki yu, fu no leti fasi, yu e suku du bun nanga konfo. Ma ala bun san yu e du a konfo toch e kon anga den ogri, dan yu e feti anga en. Yu mag feti anga en. Yu mag kosi en. Efu wan e kosi yu, sanede yu no mag kosi en? Yu ferstan? Èn te yu e du furu gi a konfo èn a konfo no wani du, toch? Dan te yu á kon fu luku, kaba, mi o go suku basi fu meki basi puru yu na mi tapu. Want son konfo e prakseri den ogri, ma ogri konfo no de. Ogri obia no de. A enigste wan san kan poti yu a doti na Nana Tata. A enigste wan san kan tyari yu go a posu na Nana Tata. Ma Nana Tata kan seni wan obia fu teki wan ogri konfo san wi e si san e du ogri, fu tyari en go a posu. A makti dati de. Ma den konfo son leisi denki dati den bigi, no wan libisma no man fasi den. Ma obia de san kan fasi den. Èn zodra den si taki wan obia o waka kon taki, ei, mi o teki yu go a posu. Na leki den kwakzalver sani de. Toch? Den rigeri e rigeri. Nana Tata kan taki, ei, schakel en uit. Go teki a sani san e prei disi dati. Tyari en gwe. Dan a kaba anga libisma dati. A kaba. A dido dido sonten sonten yu si den kwakzalver, son wan den e lon go a kerki baka dati, den lei go tu sma uit. Ma in elk geval, un no e go dape. San mi wani tyari un kon tide, brada, sisa. Yu leki libisma, efu yu no sabi a yari disi san opo now, a nyun dei, a nyun neti, a nyun bakana, taki fa yu mu kon sabi yusrefi. Eerste sani, suma na mi p'pa, mi sabi mi p'pa. Suma na mi m'ma, mi sabi mi m'ma. Mi sabi den sma fu mi m'ma bere. Mi sabi den sma fu mi p'pa bere. Sortu kondre den kmopo. Sortu pranasi den kmopo. Sortu liba den lon. Te yu sabi den sani dati, dan a moro gemakkelijk. Ma te yu no sabi den sani, dan a moeilijk. Want dan now, yu no sabi, èn efu konfo no kon na yu, tyari boskopu kon gi yu, fa yu e du? Ma meeste geval, sonten sonten te yu no sabi ala sani, na konfo e tyari yu kon srafi, kon sori yu wantu sani, pe yu kan go feni wan tante, wan omu of san, of pe yu kan go luku taki, luku a disi sei mi p'pa kmopo, of luku sei dati disi na mi m'ma kmopo. Yu ferstan? Ma son leisi, den konfo e tyari a boskopu kon san yusrefi, leki libisma, leki yorka, leki konfo, no e ferstan. No man begrijp a boskopu san yu e kisi. Èn dan yu now, toch, yu now no e go fesi yusrefi, go luku ini a boskopu. Èn den pikin san e kon dyaso tide, van de dag, a no alamala. Den ede bruya. Den abi tumsi sani ini den ede. Dan later sani e pasa nanga den, dan den no sabi fa den mus waka. Den fergiti ala den boskopu san den ben kisi. Den fergiti ala sani. Dan san e psa, brada nanga sisa? Den libisma disi, den brada nanga sisa disi, den lon ini someni problema, dan sonten sonwan fu den e kon lasi en. Sonten sonten den waka, den go waka wan heri tra pasi san den no musu waka. Yu ferstan? Èn daarom, brada nanga sisa, te yu abi yu mama, yu papa, yu sabi wan sei, of yu sabi ala tu sei, dan yu now leki libisma, yu mus go luku fa a de. Yu mus go taki tori nanga den. Yu musu go aksi, ei, fa a waka? San de ini a famiri? A famiri sidon stabiel, de stabiel. Yu kon, yu luku no, brada nanga sisa. A manipulasi tapu a grontapu bigi zodanig dati libisma e frede taki abra konfo. Den sma e frede. Ma yu na konfo, yu konfo na yu. Fa yu e frede? Yu no frede sani dati. Yu no musu hori yusrefi weg, omdati den man e taki a Bijbel na moro bigi sani tapu a grontapu. Yesus Kristus, en na disi, en na dati. Ma efu yu go aksi lontu toch, ala den wan san e bari over Yesus Kristus, ala sani, haleluya, amen, ala sani, e taki in tongen, ala den sortu sani toch. Aksi den, oten, efu den kon sabi den granp'pa, efu den kon sabi den granm'ma. Den aksi den ini a ten san den grow up. Ooit wan ten wan sma taki, ik heb Jezus gezien. Ik heb God gezien. Ik heb dat gezien. Ik heb Gabriel of al den sani gezien. No wan fu den no kan taigi yu. Ma ala yari, a sem sani, kerstfeest, Jezus is doodgegaan, Palmzondag, dit. Ala den sani disi na nen san libisma gi trawan. A Bijbel, suma skrifi a Bijbel? A libisma poti a Bijbel tapu a grontapu. Tyari kon. Omeni buku den man tyari, omeni Bijbel de. Dan yu mus aksi yusrefi toch, Ini san mi musu bribi? Efu 20 Bijbel de, alamala e taki wan tra sani, ma alamala e taki dape ini a Yesus Kristus. Èn ala Yesus Kristus anga Gado ini a Bijbel, èn Maria ini a Bijbel, abi grati wiri, mi abi krul a wiri, mi abi grati, mi abi disi wiri. Suma, sortu Gado dape? Efu wan Gado ben de toch, a Yesus Kristus toch, brada nanga sisa. Dan a no ben de so taki a grontapu, den libisma de so verdeeld. Bruya. Yu ferstan? Efu a Bijbel de werkelijk de waarheid san libisma e taki, toch? Dan a grond, den libisma no ben de so weri de. Ma a waarheid, èn daarom furu den wani kon sabi pe Gado de. Trawan taki Gado de a loktu, dibidibidi de a gron. Pe den man mu panya en dibidibidi? Pe den man mu panya en? Yu ferstan, brada nanga sisa? San mi wani taigi unu, a heri sani, yu mus sabi pe yu granpapa komopo, pe yu granmama komopo, pe yu papa komopo, pe yu mama komopo. Te yu sabi den sani de, taki, oké, mi papa na fu Sipaliwini, oké, mi na wan pikin fu Sipaliwini. Mi mama na fu Guyaba, oké. Suma na mi? Suma so pikin na mi? So lon mi e lon, mi e lon ala tu sei. Èn sonten yu no sabi srefi, yu e lon wan heri tra sei bika yu mama na Sipaliwini, ma yu mama p'pa no komopo a Koroni. Ofu fa na? Dan yu si toch, brada nanga sisa toch. A heri sani disi toch, san musu pasa dya ini a tori san mi wani taigi unu. Yu mus kon feni yusrefi taki, ei, kon mi luku misrefi, kon mi sabi suma na mi, èn kon mi lobi misrefi, èn kon mi bribi tapu misrefi. Omdat sanede, yu p'pa, yu m'ma, yu p'pa kan komopo Sipaliwini, trawan komopo a Guyaba kon, gran afo komopo a Koroni, trawan komopo a Para. Ma dan yu mus luku taki, ei, o fa mi, o fa mi. Dan yu e go, dan yu e taki nanga yusrefi, dan yu musu kruderi, dan yu musu kon luku suma na yu, èn a fasi fu kon sabi suma na yu. Luku den boskopu san yu e kisi. Luku fa yu skin de. Luku san e psa nanga yu. Luku sortu boskopu yu e kisi. Yu e luku fa yu e firi. Te yu e firi, te wan firi kon taki, ei, mi wani nyan so, mi wani nyan so, a so yu e go du. Ei, yongu, mi firi wasi, yongu. San na firi san mi abi fu wasi, yongu? Mi e wasi ala dei, ma san na? Èn son libisma noiti wasi wan watra, noiti go piki wiri, noiti du ini wan sani. Ma yu e firi taki mi wani wasi, sa, ma mi wasi, ma na plotseling yu kisi wan boskopu, den konfo tyari yu go a busi now, yu sidon, yu sidon fesi wan prapi. Yu si wan tobo, a furu nanga wiri, ma watra no de ini en, dan yu snapu. San mi mus du? Èn daarom a belangrijkste sani de toch, brada. Toch? Yu leki libisma, yu altijd, efu yu abi mati, efu yu abi famiri, altijd taigi en taki, ei, mi e firi so, mi e denki so, mi si so wan boskopu fa a waka. A no altijd, a no ala famiri bun. Mi e taki en fa a de yere, a no ala famiri bun. A no ala mama nanga p'pa, brada, sisa, neef, tante bun. Omu bun, granp'pa, granmama bun. Yu ferstan? Ma efu yu abi bun wan famiri san lobi gi tori, lobi gi rai, teki den, embrasa den. Want furu den san no lobi taki abra konfo, abra densrefi. Want te mi e taki abra konfo, mi e taki abra wi srefi. Want libisma e prakseri konfo na soso den sma san e bijgeloof. Na den fa den afgodreifsma. Ma wi alamala abi konfo. Ala man, den ala a heri kerki, a pater san e kon preiki dape, e taki abi konfo. Ma den man e kibri a sani dati. Den no wani meki yu sabi. Nee. Yu no mag sabi dati a konfo. Efu yu kon sabi, dan mi no man licht yu op moro, mi no man manipuleer yu moro. Yu ferstan san, brada sisa? Èn dido dido a sani dati e psa. A grontapu disi so bruya. Èn daarom, te yu kisi den boskopu taki, ei, mi de a busi, mi prapi dan fesi mi toch. Dan yu bigin te taki. Èn sonten, sonten a konfo srefi taki, o, go piki so wiri, so wiri, so wiri. Èn son sma na gewoon den firi den go du sani. Gewoon so. Ya, son sma gewoon, fa den, te den gro kon, gewoon den piki wiri dan den wasi. Den srefi no sabi san den du, ma den wasi. Den lobi en. Son wan fu unu wi e teki gewoon Florida water. Ei, Of kande a niti fu den, yu e yere sma, ei, mi o go poti wantu oli oli, dan mi o wasi. Èn furu sma e du en. Furu sma. Yere den taki bubbelbad. Ik ga bubbelbad baden. Ik voel om een bubbelbad te baden. A bubbelbad den smeri, dan den poti ala sortu sani ini en. Omdati na a konfo e taki nanga den. A konfo e sori den. Ma sonten, sonten a konfo no man sori den a heri fasi. Èn den no man denki, want den no sabi, sonwan fu den no sabi noti abra konfo. Dan na san a firi e kon, a konfo e firi taki, ei, meki a du dati. Dan mi sa firi bun tu. Dan a sma e du dati. Ma te a sma dati waka, e waka lontu lontu, taki nanga trawan. Dan a taki, ya, gebruik disi. Trawan na wierook den, wierook, den heri oso, ala disi, den wierook, den leti. Omdat san ede, a konfo wani meki a lontu lontu kon smeri switi. Èn daarom toch, brada nanga sisa, a belangrijk fu yu leki libisma kon sabi suma na yu toch. Na waka na firi san yu e kisi, toch? A no trobi san yu e du, a no trobi san yu e firi fu du, winsi na pikin blaka pepre teki, masi en moro, poti watra ini en of du of san fu dringi. Want na dati kon ini en kon, kande sonten, sonten yu bere e hati, dan a konfo, yu si en firi taki, ei, kon go teki asin, kon mi kon teki so ini a kukru fu mi dudusi, want kande yu no de a Sranan kondre, de abra watra. Ma te yu de a Sranan kondre, kon kande yu si en piki, yongu, mi o piki a wiri disi, want a wiri disi mi o bori. Of mi o teki, mi futu e hati mi, kon mi teki a wiri tai na futu. Of kon mi teki pikin doti fu a prasi poti na mi futu, tai mi futu. Meki a fa den e kari en, tokotoko. Want mi o taigi wan sani, brada nanga sisa. Furu sani de san wi leki libisma e si leki law. Èn dati na a problem toch, wi e si wan sani e kon na wi ede. Soso law sani. Yu futu e hati, gewoon a konfo, yu si en piki. Kon teki a tokotoko, poti na yu futu, tai. Tai yu futu. Tokotoko? Huh? San na toko? No, mi no e du a sani, man. Mi o go na wan datra. Go na wan datra, mi e gi yu omen perki yu e dringi, grigri, toch yu futu no e betre. Dan yu kisi a sani boskopu taki, ei, teki a tokotoko. Huh? Mi no sabi san na a sani disi yere. Huh? No man, tokotoko. No. Ma na tokotoko, a no soma tokotoko o go na yu futu. A konfo o sreka tokotoko. Ma wi libisma toch, sonten wi e law, a no sonten, wi e law altijd. Wi e si ala sani zomaar. Zomaar. Gewoon zomaar boskopu e kon na yu ede taki, ei, go a strati, go waka sowan pasi, sowan pasi. Huh? Mi mus go waka, soma mi mus go. Wan moni e sidon wakti dape. Of wan gowtu keti, wan arabante wakti dape. Of gewoon di yu de gewoon so. Den taigi taki go a pranasi. Gewoon yu piki taki go a pranasi. Yu no sabi san ede. Yu no kisi a boskopu taki pranasi abi wan konmakandra. Ma no wan sma no taigi. Ma dan a konfo taigi taki go a pranasi. No, mi no go a pranasi. Of te a dati, ai, kon mi go luku sefi. Kon mi go a pranasi dan. Te yu doro, yu e si wan konmakandra de. Yu e si, of yu e si sma e wasi. Wan obia dape de bezig. Of wan obia, di yu doro, fa yu doro so, yu miti wan sma, a obia bari tapu a sma. Te yu taki kon mi e wakti. Kon wasi. Of kon dyaso, kon na a posu disi. Wi abi taki wan tori. O, na daarom mi ben kon dyaso. Daarom. Èn dati na a sani fu unu toch. Unu toch, brada nanga sisa toch. Unu sabi dati konfo e waka omen dei, omen wiki, omen mun na fesi, omen yari den waka fesi. Toch? Unu sabi a sani, wi e denki taki, ah, ya man. No, unu, a probleem fu un sra, un libisma toch, brada nanga sisa. Wi e denki tumsi furu toch. Wi e denki tumsi furu, èn sonten un wani tumsi furu. A no e go so. A no e go so, yu no kan aksi tumsi sani èn denki tumsi. Yu mus libi a denki gi den konfo fu yu. Meki den denki. Te yu e denki tumsi, yu e bruya yusrefi. Yu e bruya. Omdat san, yu e go denki sani èn yu e go meki sani san no de, san no mag de. Èn dan yu e go bruya yusrefi. Èn dape a yu e go kisi a degedege tu. Èn yu no mag abi degedege. Solanga yu e bribi tapu yusrefi. Solanga yu e bribi tapu Anana Tata, yu e bribi tapu yusrefi. Èn bribi de wan sa go na a sabana fu mama sei te papa sei, bifo katibo, baka katibo, ini a katibo. Yu ferstan? Yu mus sabi toch, toch brada sisa, taki, leki libisama toch, a heri sani fu kon sabi suma na yu, na fu sabi te, ei, mi anu e seki wan leisi, son leisi mi anu e bigin seki. Of plotseling mi e firi wan sani dyaso, wan skin. Dan plotseling mi e firi so slaperig, slaperig. Of plotseling mi ai e kon skin. Of plotseling mi e bigin krasi mi ede. Of plotseling mi e hari mi noso. Of plotseling, in plaats mi taki, o gaat, mi taki, o fa fu unu baya, un de no. Den sabi den sani dati na te wan konfo de aanwezig. Of plotseling, yu abi wantu sma e taki e gi tori, dan plotseling wan tori e taki, wan konfo tori e taki, of wan siki ben de, of wan sani e psa nanga wan tra famiri, dan gewoon se, oh, mi no sabi yere. A yu sribi e kiri mi. No, a no sribi e kiri, a wan konfo dape. A wan konfo dape. A wan konfo. Of plotseling yu e bigin seki, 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 seki. Plotseling wan rechterfutu e bigin beven. Huh? Stop man, san yu sa, den seni wi, heri mi. Den seni wi dan futu so man. Of na autoritet sma e kisi. A no wan puru autoritet, a no seni wi dan yu futu, a wan konfo dape. Yu si toch, brada sisa. Dati na a problema fu unu toch. Altijd san den sani unu dan wan skoi feki a wan tra sei. Yu ferstan? Ma presi luku taki wakti. Mi futu no ben seki, no ben seki. Heri ten, wan heri ten wan so, mi futu e bigin seki. Dan yu leki toch, brada sisa. A gemakkelijk. A gemakkelijk. A sani san yu abi fu du toch. Taki baya odi, odi, lespeki, grani, sakafasi baya. A wan boskopu yu tyari kon gi mi no. Kon gi tori. Èn taigi mi efu yu de a lontu yere. Taigi mi taki a yu de a lontu. Suma de a? Seki mi ede efu yu de a lontu. Dan a o seki yu ede. Ede a o gi tori. Fa a o gi tori? Efu a sani de tru, seki mi ede go so. Efu a sani no de tru, seki mi ede go so. Dan mi sabi. Dan kon gi tori. Dan yu e taki. Ma son leisi wi libisma wani yere a konfo e taki. Ei. Ai, yu e taki a sa konfo. Dan ote yu o tyari, ote mi o go sani. No span tamara. No. Leki fa mi e taki, a so yu o taki tu. A sem mofo o taki tu leisi. Tu leisi. Yu o aksi yusrefi èn yu o piki yusrefi. Of son leisi a firi e kon gewoon ini yu taki, wakti, ai na so. Oké, a bun, na so. Ma son leisi toch, brada, sisa toch. A konfo, yu e sidon toch. Den aksi a konfo taki, fa fu a brada fu mi, yongu? Dan plotseling yu sidon. Den de te, efu yu brada de taa kroni, yu de a Paramaribo toch. Dan a brada fu yu de taa kroni. Dan plotseling yu sidon. Dan plotseling yu doro a kroni. Dan yu si a brada fu yu. Yu e skreki, dan yu e, èn son sma toch. Te den konfo tyari den go a presi toch. Toch? Èn den si sani toch. Dan den e frede. Dan den kmopo den uit a dren, toch. Èn dati na wan bigi fowtu san wi e meki, brada nanga sisa. Wi, te mi e taki wi, misrefi. Ma mi no e lon noiti mi dren yere. Mi e feti altijd. Mi, a omdat san ede, mi program misrefi o langa ten kba taki, mi na so, mi na so, mi na so. Yu ferstan? Noiti un no mus lon puru yusrefi uit wan dren. Dati a wan bun sani, omdat dape yu e si yu abi a controle, ma yu no mus puru yusrefi noiti. A no trobi san yu e si. A no trobi o fa a sani de, yu mus luku. Want sanede a konfo wani meki yu si dati, sanede a konfo tyari yu dape, a konfo wani meki yu si san yu psa. Èn efu yu e puru yusrefi toch, toch a yorka fu yu e puru yusrefi. Efu a yorka, efu yu e puru yusrefi toch, san o psa later? Èn daarom yu e si taki furu sma de tapu dren. Den no e si noti moro, den no e dren moro. Omdati wi e frede èn wi e lon èn wi no e luku èn un no e go taki nanga unsrefi. Taki o fa, fa dren disi, yongu. San yu psa? Yu musu go kruderi nanga yusrefi. Na sowan fasi yu o sabi suma na yu. Na sowan sabi yu o sabi efu mi man lusu den dren. Dati na enigste fasi. A so fasi yu o sabi taki suma na mi, fa mi e waka, o tranga mi de, san mi kan du. Mi kan opo isri, mi kan piki wiri, mi kan meki dresi, mi kan si libisma pululu, son sma pululu, mi kan kari wan konfo tapu wan trawan kon. Èn den konfo e leri mi sani. Efu yu no meki èn du san den konfo fu yu man du, yu no sabi san den man du. Èn daarom, brada sisa, leki wan libisma, leki konfo, leki yorka, toch, yu altijd includeer nanga yusrefi, altijd yu mus taigi konfo taki, wakti yongu, mi o go teki wan examen yongu, mi psa examen disi yongu. Un mus gi mi a krakti, un mus gi mi a koloku. Of mi o go suku fu a wroko disi, un meki mi feni a wroko disi. Mi e begi unu, un kon tanapu nanga mi fu suku a wroko disi. Ma son fu unu, un e go a presi, ma un no e taki nanga unsrefi. Un e go a wenkri, un no e taki nanga unsrefi. Taki, oh, kon go a wenkri yara, mi o go a wenkri, mi o go bai so, so, so. Èn mi o feni a sani san mi bai. Mi no mu pe mi feni en. Of so mi pe mi kan feni en. Mi o taigi wan sani, brada. Mi o gi wan geval. Esde. Fu misrefi. Mi opo a wroko. Dan mi suku, mi go na tu wenkri pe mi go. Tu sani mi bai. Arki yara. Mi bai brede. Mi bai kasaba. Want esde mi bori wan kasaba supu. Moi kasaba supu. Mi e kruderi nanga misrefi taki, ei, efu mi go na a wenkri dape, mi sabi dape mi abi a brede fanowdu, dape mi o bai a brede zeker. Ma mi no de zeker efu mi o feni a saba dape, yo. San mi mus du? Dan wan sani e taigi mi taki, a betri go na Shoprite, a tra wenkri dape, yo, yu de zeker yu o feni disi dape. Ma a brede yu no feni, ma a brede no de so belangrijk. San mi du? Mi go a Walmart, go bai a brede, go luku fu ala sani san mi wani seni dape. Ma a kon te mi go na a tra wenkri, dape yu de zeker san yu e suku fu du tide, o dape, a tra sani no de belangrijk. Ma mi no arki, mi go na wenkri, mi lasi ten, mi no feni a brede, mi no feni a tra sani, dan mi ben abi fu go rei pasa, fu go mi oso fu go bai a sani. Dape yu e si toch, brada sisa, a no unu wan e meki fowtu. Misrefi. Omdat san ede, wi libisma, sonten, sonten wi e fromu. Yu sabi toch, wi e denki tumsi furu, tumsi langa. Èn un e teki a ten, taki wakti yo. A sani san mi yere seni, a betre mi go na ape yo. Yu ferstan? Ma lesi of tra sani de ini en, mi si ben weri tu esde, dido, dido. Ma dape san mi wani sori unu toch, brada sisa, un mus altijd arki unsrefi. Probeer arki yusrefi. A no altijd a sani sefi sanga mi. Want mi na dira gugugu. Èn dape wi e si taki wakti, konfo e kon, e gi mi a right sani, e taigi mi trutru fa mi waka. Èn wi alamala wi e kisi a tru fa wi waka. Wi alamala, no wan fu unu taki, no, mi no e firi a sani dati. Probeer. San mi e taigi unu dyaso, un probeer du a sani san mi du. Èn dan un taki nanga unsrefi, dan yu o si efu a piki no kon, a firi no kon, san yu mus du. Efu yu mus go a dri presi, yu mus go suku dri sani, ma dri wenkri yu abi go. Aksi den sortu wenkri, so taki yu, ei, yu san, mi mus go a dri wenkri, ala den wenkri abi a sani, ma a wenkri dape abi a sani zeker. Ala den dri sani san mi abi fanowdu. Dan yu mus luku pe den o sori yu, te yu taki yu mus go. Èn san mi e taigi unu, brada sisa. Daarom te wan sma kon a fesi mi, fesi Titi, mi na Titi, Titi na mi. Èn dan mi, a obia e taigi mi taki luku, a libisma de so, so, so. Èn dan yu kon taigi mi taki yu no sabi, of yu taigi mi fergiti, of yu taigi mi olo nonsens. Mi o kisi ati brei tapu. Omdati te mi e aksi, te mi e taki wan, te a obia e taki nanga yu, taigi yu wan sani. A no a obia kon nanga en, na san a konfo fu yu e taigi a obia. Ferstan, brada sisa? Daarom, brada sisa, san mi wani taigi unu, taki un leki libisma, un no denki taki te yu go sidon fesi wan tru obia sama, taki a obia o taigi sani san yu konfo no sabi èn yusrefi no sabi. Noiti. A no e psa noiti. Dati a wan, efu wan konfo kon taigi wan sani dati yu konfo no sabi, dati a wan kwakzalver e sidon na fesi. Want a konfo, te a konfo taki yongu, a obia taki luku, mi tyari so wan boskopu gi a sma, so wan boskopu, so mi so, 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 so. Dan yu taki, no, mi no man sabi, mi no sabi noiti. A no kan. A no kan. Omdat zij de, wi leki libisma toch, leki konfo, leki yorka. Un no wani, sonten sonten un no wani sabi sani. Of sonten sonten un e frede kon sabi sani. Èn sonten sonten un e frede taki san psa. Ma te yu e go fesi wan obiasma, a obiasma o taigi yu pululu, o taigi suma na yu. Trutru. Èn efu moro sani de, san kande yu kibri ini ondro wan konfo of san, o taigi. Efu yu meki wan fowtu. Èn daarom a bigi sani tu, brada sisa, san mi wani taigi unu toch. Efu yu meki fowtu, un no fergiti, brada sisa, disi na wan bigi sani. Altijd aksi pardon. Altijd, omdat zij de, en altijd teki frantwortu, omdat zij de, brada sisa, dati na a moro bigi sani. Frantwortu. Frantwortu na a bigi sani san yu leki libisma mus teki a yu tapu. Winsi kapu wan man a no puru, teki a frantwortu, mi fowtu, mi du en, ma mi e aksi pardon. Dati mi du so wan sani, mi no sabi san psa, ma so wan sani kon psa. Omdat zij de, brada sisa, te yu no e geven, yu no e taki san yu du, èn yu e lei, yu ferstan, mi e taki en lei so ruw, maar yu no wani teki a frantwortu, yu o kisi a paiman hebi. Den konfo strafu yu hebi. A nana tata o strafu yu hebi. Omdat zij de, a no trobi san yu du, altijd yu taki pardon. Mi aksi pardon, baya, lespeki nanga sakafasi. A no so mi ben wani en, ma na so a yorka poti mi meki mi du. Mi no ben wani fon a sma, ma mi fon en. Mi no ben wani naki a sma, ma mi naki. Mi no ben wani furu a moni, ma mi furu a moni. Klaar, Kees. Ma te yu e go doro anga den sani dati, dati wani taki yu sabi suma na yu toch, èn yu sabi san yu e du, dan yu e du sani espresi. Espresi. Yu sabi taki, ei, te mi si so, toch, of kon gi wan bigi voorbeeld dyaso. Wan bigi trefu dyaso, toch, moi gi unu. Èn un alamala sabi san na bigi trefu disi ya. Een, nummer 1 trefu. Suma sabi? Nummer 1 trefu. Fu ala den konfo na enigste wan. Na weri den wan meki a kai. Na alesi. Yu e sidon nyan alesi. Ya. Alesi na nyan switi. Yu e nyan go doro. A koso koso tapu. Tamara fu en baka. Yu e nyan alesi. Mi bere ati, mi kisi bere ati. Yu e nyan alesi. Tamara. Yu e nyan alesi. Yu e buba. Yu e nyan alesi doro. Yu e nyan alesi baka a feifi dei. San yu e du dape? San e psa nanga yu? San e psa nanga yu? Dat betekent, yu ede e boro, te yu kisi vier keer a zelfde, vier keer san e psa nanga yu, dan yu no e luku taki, ei, wakti yongu, san e psa yongu? A dyersi te mi e nyan, yongu, a sani sa. Yu seti en gi baba, yu skin, den konfo e piki taki, no nyan alesi. Yu e firi taki, ei, yongu, mi tapu nyan alesi. Ma yu e ferseri yusrefi, yu e siki. Dan luku no, luku no san o psa, brada sisa. Yongu, a konfo e siki mi, yongu. A fodu disi weri ede, yongu. A no a konfo e siki yu. A yusrefi e siki yusrefi. A yusrefi. Want efu yu sabi taki fo leisi a sani psa nanga mi, dan plotseling yu no man taki moro, yu sten gwe, yu no man taki, yu bere hati a pen, yu no man gwe srefsrefi, dan yu go taki na konfo, na yusrefi siki yusrefi. Want yu sabi taki, no, mi no mus du so wan sani. Yu sabi taki, ei, mi sabi suma na mi, mi sabi taki mi no man nyan, mi e firi taki mi no mag nyan alesi, ma toch yu e du en. Trawan den yari den bere e sweri. Bere e sweri dati den zwanger. Umasma, manengre. Dan plotseling a bere kon plata, helemaal plata, fa a ben de eigenlijk. Dan plotseling, brup, yu waka strati. Hoeveel maanden ben je zwanger? Ik ben niet zwanger. Ma dan fa yu bere bigi so? Na pa den teki den bere. Na pa teki den bere, yara. Na fa pa teki den bere dan? Mi no sabi, yara. Brada, sabi law, omdat zij de, den sani disi toch. Luku no. Den sani disi toch, brada, sisa. Na a werede fu libisma, a tranga yesi fu libisma toch. A libisma e de tranga, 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 sote taki yu e aksi yusrefi, yongu. Fa wan libisma tranga yesi so? Wi alamala tranga yesi. Mi no o poti misrefi a wan sei taki mi bun. No. Yu ferstan? Luku. Na sowan fasi toch yu e kon sabi sortu libisma na yu. Na sowan fasi yu mus kon abi taki, ei, ik weet wie ik ben. Mi sabi san mi mag nyan, mi sabi san mi mag dringi. Yu ferstan? Èn te mi e si so, mi sabi taki na so o psa. Yu sabi toch, te mi yere so, mi sabi san mi e yere bari. Toch? Te mi yere wan poku so, wan singi e singi so, te a singi singi, mi arki san a singi e taki. Omdat furu fu unu sani e pasa nanga unu. Furu fu unu e si vanaf pikin beibi wi e kon, wi e si sani. Wi e si sani. Sonten den mma nanga den ppa nanga den granppa, den sabi trutru san e psa nanga yu. Ma sonwan fu den, den nalatig, èn sonwan fu den no wani meki yu sabi san e waka nanga yu. Dan den kibri a tori gi yu. Dan den no e du noti. Ma dan te yu kon bigi now, dan yu e sidon, dan plotseling yu yere wan sten. Hey John. Yu mus na mi luisteren. Yu no mus go dape, yu no mus bemui nanga a sma disi yara. Yu no mus de nanga a man disi, yu no mus de nanga a frow disi. Yu no mus. Dan plotseling yu e si schaduw. Plotseling yu e waka, yu e firi wan sani e waka na yu sei. Wi libisma son leisi wi e negeer, un no wani sabi sani, èn un no wani poti, un no wani plasi a sani. Ma fu plasi wan sani san yu no man si, a gersi na wan moeilijk sani. Efu yu e firi wan sani e waka na yu sei, yu mus luku. Ei, suma na yu? Want mi e taki altijd, son ai kan si, son noso kan smeri, son yesi kan yere. Ma a firi na wan bigi sani, omdat yu e firi taki wan sani de na yu sei, of yu e si taki yu e waka of wan sani hori yu na yu anu. Of yu e firi taki wan sani e rei tapu a bakasei, a de bakasei fu yu baisigri. Of tapu a bososik, of ini a wagi fu yu. Dan yu no mus tapu yu mofo. Want te yu tapu yu mofo, dati wani taki yu no firi, yu no si, yu no e denki. No. Den sani dati un laten na. Yu mus taki, a ei. Suma de a lontu? Piki mi, meki mi si. Tyari a firi kon. Suma de a baka sturu? Ei, suma e lon sani ape? Mi si yara. Mi si, mi si, mi si, mi si. Èn mi kon taigi mi suma na yu. Efu na boskopu yu e kon, kon taigi mi, kon taigi mi, mi wani sabi. Ma mi na basi dyaso yara, yu a no basi yara. Oké, yu mus sabi. Mi na basi, konfo na basi, mi no sabi suma na yu. Ma efu yu na wan konfo, yu kon taigi mi. San na san tu, un no frede konfo, un no frede yorka, un no frede libisma, bika yu na den. Yu na den. Èn mi o taigi yu wan sani. Te libisma taki den si bo, den si leba, den si bakru, den si yorka. Toch? Sonten sonten yu kan si yorka trutru dede saba. Ma wan konfo toch. Ini a werkelijkheid fu a konfo noiti yu o si en. Sanede? Omdat sanede, efu yu mus si en fa a gersi. Sonten, sonten, sonten a no, dyaso efu a no ben de biyena, a wan konfo kon taki fu den, biyena sten. Ma a no ben lafu toch. Omdat sanede, a vorm fu wan konfo toch. A no leki wan libisma. Dan efu den kon sori so, yu o frede, èn yu no wani si en. A dido dido den kon sori leki wan libisma. A sneki e kon sori leki wan sneki, ma a no sneki dape. Bikasi a konfo e waka na en tapu. A dyaini, a no konfo dape, a e waka tapu en. Yu ferstan? Na Apuku. Alamala. Efu den mus kon sori den tru srefi, yu no o srefi meti. A no taki den de lelijk. No. Mi no e si. A kantasi wel mi si. Mi si en tapu a afstand. Dati mi si, a kantasi mi si. Èn mi no sabi san a gersi, ma mi sabi fa a de. Yu ferstan? Maar a no wan libisma. Den man taki bakru na wan pikin boi anga wan bigi ete. Dati den man e taki. Oké, mi son taki a si en wan kaba. Si wan pikin boi anga wan bigi ete. Ma fa a ede bigi mi no sabi. Maar sonten so taki a luku tra fasi. Want wan bakru kan kenki ini ala sortu figuur a wani. Ala sortu figuur a kan kenki. Èn daarom te den man taki a bakru na wan pikin man na wan bigi ede. Sonten ini a ten now, mi no e bribi a sani dati. A pisi san a boi mi si en, dan na a skin dati a poti, meki sma sabi so. Èn moro fu yere son sma, bakru e plei, pikin man e plei basketbal tapu veld, a du ala sortu sani, e plei bal. Na a vorm san a wani teki, a tyari kon, meki sma si en, den wan san a wani meki sma si en. Daarom brada sisa, un mus sabi toch, leki libisma toch, taki leki yorka, leki konfo, taki sonten, sonten, a no ala san yu e si son leisi na san a de. Omdat sanede, na leki toch brada sisa, kon gi wan voorbeeld. Yu, den konfo tyari yu go na wan presi. Kon mi gi wan voorbeeld leki Aisa. Aisa teki yu tyari go na en oso. A e du dati vaak anga wan lo sma. Tyari en go. Son leisi yu e go a ondro watra na Ingi dape, na Komati dape, den tyari yu go. Dan te yu doro dape toch, den e si a oso fu en moi krin, ala sani de netjes, a e sori ala den sani fu en, den patu, ala sortu sani. Dan yu now leki libisma taki, ei, wow! A libi fu a sma disi de moi. Mi o libi so tu, want na en e bari na tapu. Na en de a mi koko, na en kon sori mi, want san ede a kon sori mi? No. Yu no mus abi a denki dati. Yu no mus abi a denki. Omdat san ede a kon sori yu toch. A kon sori yu wantu sani, sonten a kon sori yu wan sani san yu srefi no e luku san e sori yu. Want a tyari yu na heri lontu, ma stop a wan presi e sori yu wan sani. Èn kande a e sori taki fa yu mus libi anga yusrefi. Of sonten anga tra libisma. Of sonten, sonten a tyari yu go na wan heri tra presi na yu oso srefi, ma a fasi fa a tyari en, èn a fasi fa a e poti a boskopu gi yu, yu no e luku san e sori yu. Sonten a sori yu taki, ei, a fensre dati broko, a doro dati broko, a planga disi lusu dyaso, a sturu broko dape. Ma dan a tyari yu go baka ini wan tra kamra, a kamra dati moi gevaarlijk, a abi ala sani, en prodo, en tafra, en sturu, beki, ala sani. Dan yu wiki. Ei, mi o kon gudu, want mi si. Ma yu fergiti a fensre, yu fergiti a doro, yu fergiti a planga san yu misi. San a e sori yu dape, a no a gudu a wani meki yu si yere ini a kamra. A wani si taki a oso fu yu, wan problem de, wan fuka de ini yu oso srefi. Yu oso na yu skin. Ma yu focus nomo tapu san de ini a gudu kamra, taki yu o kon gudu, want ala den gudu dape a fu yu. Yu si a sani toch. Yu si san na a problema fu wi libisma, taki wan boskopu, un no e teki san a konfo e sori yu. Èn denki taki, wakti, wan kabra moi, ma wan fo sani dya. Na so wan fasi leki wan libisma yu o kon sabi suma na yu brada nanga sisa. Te yu e sidon e go denki yusrefi. Want yu na konfo, konfo na yu. Yu na yorka, yorka na yu. Dati wani taki, taki fu kon sabi srefi suma eigenlijk na yu. Yu abi taki nanga yusrefi. Yu abi krutu nanga yusrefi. Yu abi luku fini fini sani ala dei, ala neti, ala musude mamanten. Omdat sanede, ini a pisi tori dati, yu man kan tyari yusrefi wan fasi. Yu ferstan? Èn dan yu now, fu kon sabi na famiri toch, brada sisa, pisi tori dati, mi o hari kon, kon taigi unu. Fu yu mus kon sabi yu mma, yu mus kon sabi yu p'pa, yu sabi granmma, yu sabi granmma, efu yu man, efu yu kan. Leki fa mi taki a fesi bifo, efu yu no sabi wan sei, yu no sabi no wan sei, dan konfo o kon tyari boskopu, efu yu mus kon sabi. Efu yu mus kon sabi, luku mi o taigi wan sani. Efu yu mus sabi wan sani, a no trobi san yu o du, yu o kon sabi a sani. A konfo meki yu sabi a sani. Efu yu mus beri den tu famiri, yu o beri den. Efu yu no mus, te mi taki beri, efu yu no mus sabi noti fu den, yu o beri. Want sanede, yu no abi den fanowdu fu libi yu libi. Omdat sanede, den konfo taigi yu toch, arki bun yere, want yu o prakseri mi o taki wan law sani, of yu o denki taki, ei, fa a man e taki, san a man e taki, kon, yu mus sabi yu famiri. Arki bun. Yu kan beri den. Sanede, omdat den konfo san de na yu, densrefi o sori yu na a pasi san yu mus seti yusrefi, fu sreka yusrefi. Ma a de na yu san yu o du efu yu o arki den konfo. Èn tutu, arki no, brada sisa, yu no abi noti kande san yu musu du gi yusrefi. Want a no ala leisi yu mus lon go na obiakampu. A no ala leisi yu mus, a no taki dati altijd fu wan libisma yu mus go na kampu, yu mus go na obiapresi, yu mus go na obiakampu. No. Want fa yu de, yu de kaba, yu no abi du noti. A soso te yu go fromu yusrefi. Na soso te yu wani go teki a grontapu poti tapu yu ede. Dan yu o mala. Dan yu abi disi fanowdu, dati fanowdu, yu p'pa, yu m'ma, disi, dati fanowdu fu kon snapu nanga yu fu du, fu kon sabi disi, dati, fa yu waka. Ma te no, te taki yu no sabi den, yu no sabi den. Winsi yu o go suku, yu no kon sabi, yu no sabi. Yu o feni wan pisi, yu no man waka go doro. Want yu no ben mag opo no wan sani. Yu no ben mag go diki den puru baka pe den ben de. Omdat sanede, sonten, sonten toch, arki bun san mi o taki now, brada sisa. Te famiri beri sabi san den no wani taki den pikin san e kon baka kon sabi san den beri of san den ben du. Dan den drai kaba, yere sma e taki, famiri drai krabasi. Drai krabasi na taki san ben de mi e tapu. Kon taki yu granm'ma, yu granp'pa of suma na fesi go teki sani fu yepi a famiri. Ma den kruderi moi nanga den sani san den go teki, dan den meki mofo moi. Efu den ben abi den posu fu den sani, den teki den go poti na wan presi èn beri den of du san den mus du nanga en. Ma dan yu now toch, yu kisi wan pingi fu wan lawman of suma, of wan uma of suma, taki hei, yongu, a famiri fu yu, yongu, ben so so so. Of yu go na fesi wan obiaman, wan bakru of suma, wan sweri taki hei, a famiri ben abi wan sweri so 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 so, ma a sweri so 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 so. Of yu granm'ma ben abi wan sweri, dan a libi en ini wan kampu, ini wan pranasi, ini wan oso. Dan yu now waka go, dan yu teki den sani, dan yu puru den sani na doro kon. Ma yu no sabi taki den sma dati, den sma san poti a sani drai krabasi, den sani san den ben du kande, a no ben de bun sani kande tu. Son sani ben de wantu, you know, moeilijk, moeilijk sani. Èn den sani san den ben leri den konfo fu du, anga yorka kande, a no ben de fala moi sani. Èn den konfo dati na den kan ati èn den kan du, den go wiki den brada. Na mama problem. Yu du. Mama problem. Mama problem yu wiki yu famiri. Daarom sonten te yu yere famiri taki, baya, no go wiki sani yere, libi sani fu a sani de. A no zomaar famiri e taki a sani dati. Èn sonten yu leki libisma, yu skin e piki taki no go du, no go du. Yu e go na wan obiaman, a man taki mi o meki driwatra gi yu, mi wasi. Kon wasi direct. Yu skin e piki taki no go. Ma yu e du prasi, ai, mi o go suku bun, na bun mi e go suku, kon mi go wasi toch, winsi mi skin e tan mi e go toch. San e psa dape? Yu no e arki yusrefi. Èn dati yu no mag du, yu mus arki yusrefi altijd. Efu yu go wan, no go a tweede leisi. No go pusu yusrefi. Te yu, mi o gi wan laste sani, brada sisa, want a yuru pasa. Te yu, toch, brada sisa, yu e suku sabi yusrefi. Ma yu no man kon sabi yusrefi ete. Ma yu e lon, yu e lon, yu e lon, yu e lon 3 yari, 4 yari. Toch yu no man feni san yu e suku, dan yu mus tapu. Dan yu mus teki wan rust. Dan yu mus sidon, taki anga yusrefi taki luku, mi e suku, mi e suku, mi e suku, ma mi no man feni misrefi. Mi no sabi san e psa. Ma anga ala lespeki nanga sakafasi, baya, luku. Efu a sani mus de, of efu a no mus de so, dan vanaf tide, mi, konfo yorka, mi o tapu. Mi no wani kon na fu moro, mi no go so. Un sa tyari boskopu kon gi mi. Un sa o tyari mi waka go na tru sama san mi abi fu go, efu mi abi fu go. Efu mi no abi fu go, un sa sori mi a pasi misrefi. Ma na vanaf tide, mi no nyanyan no wan nyanyan fu unu. Mi no dringi no wan dringi fu unu. Mi no smoko no wan smoko fu unu. Mi no teki no wan kabasi. Mi no e trowe noti no handi. No, no, mi no trowe noti. Mi no trowe noti. Mi o poti ala sani so na kamra. Te mi firi, dan mi o waka kon ini a kamra. Ma mi no e wasi mi anu. Ma fu wan pisi, mi no du noti, bika mi waka tumsi, mi weri. Mi futu e hati mi, mi baka e hati mi, mi bere e hati mi. Te un sabi, kande sonten mi de meki fowtu, ma mi e aksi un pardon tu. Kon bigin wan nyun sani. Kon bigin wan nyun sani, wan nyun pikin, wan nyun papa, wan nyun mama. Dan mi e aksi unu, un lespeki mi nanga sakafasi, èn lespeki san mi o du, dan un opo pasi baka gi mi fa mi mus waka. Dan yu libi a ini. Ma efu yu e lon, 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 yari, maanden, dan yu no e si noti, brada, yu abi fu kari en. Yu abi fu kari en, omdat san ede. Den konfo sori yu someni leisi suma na yu. Èn sori yu a pasi san yu abi fu waka. Ma sonten wi tranga yesi leki libisama, leki yorka, leki konfo. Dan den konfo e weri yu èn meki yu waka. Yu waka. Èn meki a yorka tyari wan. Den sabi sonten a yorka e broya yu. Èn daarom den de fu kenki a yorka, prakseri yusrefi, taki luku, so yu mus du, so yu mus du. Ma efu yu no wani arki, a de na yu. Brada sisa, disi ben de a program Akomfo na wi sani, disi ben de Kon Sabi Suma na Yu, fa yu waka, fa yu du, mensen. Vandaag is 1 januari 2023, mensen. Mi e taki un grantangi, nanga ala lespeki, nanga sakafasi, di un kon arki a program Akomfo na wi sani, brada sisa. Pe un de, abra watra, Sranan kondre, mi e winsi un alamala veel succes in 2023. Anga ala winsi, anga ala wan san opo a yari bun, san opo a yari switi, den wan san no opo a yari bun, opo a yari switi. Tan abi bribi tapu yusrefi, bikasi tan lobi yusrefi, bika dati na a moro bigi sani. Èn noiti, noiti trowe yu konfo, omdat yu konfo na yu. Na yu, no trowe en gwe. Yu kan trowe ala sani, ma no trowe yusrefi noiti. So, kon mi bari den sma na pe tapu Facebook, YouTube, wan bigi odi. Den nen san komen te verschijnen. Divine. Ja, mijn ogen is helemaal beter. Helemaal, al een tijdje al. Odi, odi. Èn Siegfried Bond, odi, odi, lespeki grani nanga sakafasi. Èn Cheryl Hill, Sherry Lee Hill, moi moi. Goeiedag, Albert Pinas, odi, odi. Oh, san pasa now? Oh, oké. Sas Fosi, odi, odi. Dank je, dank je, dank je. Mami, mi abi wan aksi gi yu nanga ala lespeki fasi. Seni a aksi gi mi tapu Messenger of Messenger na Facebook of seni en go tapu WhatsApp gi mi. Ya, brada, lespeki anga sakafasi. Kologo, yu kan aksi wan sani nownow, di e kari mi kan piki, ma efu a wan private sani fu yusrefi, seni en tapu dape gi mi, yere. Ma mi a bun. Odessa Lewis, odi, odi. German Rama, odi, odi. Raymond, odi, odi. August Alexandre, German de na Sranan kondre. Odessa Lewis, odi, odi. Roosje Roos, odi, odi. Gelukkig nieuwjaar iedereen daar zo, waar je ook maar zijn. Tangi, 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 tangi. Dezelfde, dezelfde. Bun, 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 bun. Shirley Beauty, odi, odi. Diane Richard, odi, odi. En dit is Tia Nikoya, odi, odi. Moi, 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 lespeki, lespeki. Grani, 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 odi, odi, Sranan Uma, odi, odi, Johnny John, odi, odi, tangi, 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 Anika Pinas, odi, odi, Henry Denan, odi, odi, Florentine Bernstein, odi, odi, Glenda Bosni, Bosni, of Bosni, Glenda Bosni, odi, odi. Reggie Remo, odi, odi. Mega Veldwijk, odi, odi. Bibi Kala, odi, odi. Na Tata Kondri, Frans Karu, odi, odi. Veldwijk, George Sin, odi, odi. Tangi, tangi. Kathleen Justina, odi, odi. Thank you, thank you. God gift, God gift, Michelle, odi, odi. Hortense Leeflang, odi, odi, na Sranan kondre. Ala den trawan. Erpo Kato, odi, odi. Sisi Makao, odi, odi. Nesta, Nesta, wan bun yari, switi, switi, ala sma. Goudje Linger, odi, odi. Sintja Garden, odi, odi, lespeki nanga sakafasi. Annelijn Pat, odi, odi. Mundo, Mundo, dape na Rotterdam, brada, odi, odi, nanga Wen, nanga Willy, odi, odi, nanga Boyfi, odi, odi, lespeki grani sakafasi. En Romey Gruiden, odi, odi. Orlando Steenbok, dape na België, odi, odi. Lespeki, lespeki. Divine, odi, odi. Groeit Salima links, mi no sabi san de a de links, ma de ala sei. Ik ga dat bekijken wat het is. Letitia Goring, odi, odi. Cornella Telk, odi, odi. Cornelie Telker, odi, odi. Marion Dorson, odi, odi. En dan hebben we Nienke, Selina, Hoogdorp, odi, odi. Jim Lawrence, odi, odi. Ivan Febus, odi, odi. Mensen, mensen, want dus maar bel me, mi no bel terug, maar ik ga terugbellen. Iedereen die ik moet terugbellen, niet vandaag. Terugbellen, maar er zijn zoveel telefoontjes, mensen. O, a pasi sani, lespeki nanga sakafasi, a sabi a pasi sani, wala, wala. En te a yuru doro, o sabi precies, te a yuru doro, te a kon, a obia poti taki: Balisi, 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 a so mi e go, mensen. Maar un abi pikinso pasensi nanga ala lespeki nanga sakafasi, ya. En mi taki un grantangi fu a dei disi, a sonde, a son e schijn dyaso, a temperatuur dyaso gevaarlijk moi in New Jersey. En Sranan kondre a de moi dape, Holland, mi no sabi fa a de, ma mi denki a srefi moi de tu. Maar un teki a dei, en un sa dei bun, mi sabi son wan fu nyan, un dringi, ala so sani. Maar tide mi o firi a feest, tide mi denki, mi no sabi ete, ma luku san yu sa, you know, en abi wan shot, wan shot, smoko wan sigara, you know, en in de komende dagen dan mi o wasi wan pikin dringi, dati mi o taigi un san mi e du, hè, mi o wasi wan pikin dringi, en wan tranga dringi, anga den bigisma, leki wan jenever, hè. Dati mi o wasi misrefi even. A no fu a yari, ma yu sabi sonten, sonten yu abi krakti a skin, en a no taki taki yari wan un mus wasi unsrefi. No, un krakti un skin doro, tussen de jaar uit. We, so, leki fa mi taki toch, fu kon sabi suma na yu. San yu e firi fu du, yu mus du. En dati na a bigi sani, mensen. Brada sisa, mi e taki un alamala wan grantangi, grantangi ala lespeki fasi, ini a nen fu Tata, Obia fu obia, Gado fu gado, Konfo fu konfo, Tyiman fu tyiman, Kaba fu kabra, Profeti fu profeti. Un no fergiti a begi disi. Mi na pikin fu pikin. Mi na pikin fu gron. Mi na pikin fu busi. Mi na pikin fu liba. Mi na pikin fu loktu. Mi na pikin fu sabana. Mi e bari odi, mi e taki odi gi iniwan bigi sama san de a lontu. Èn mi e bari odi gi den konfo fu unu nanga ala lespeki, nanga sakafasi. Mensen, goeiedag, goedenavond, goeiemorgen, goeiemiddag, odi, odi, lespeki.